Siri. Hey. Goed zo. Goed zo. Oh, jij ook. Ja, jij ook. Goed zo, Johnny. Goed zo. Oh, ja. Die spelen. Hè? Ja. Oh. Ja, je kunt ook blijven. Goldie. Echt niet. Goldie komt echt niet. Ja. Ja. Goed zo, Siri. Goed zo. Goed zo, Siri. Het staat. Oh, dat zit er goed uit. Goed zo, Siri. Lekker spelen.